Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cahayatul Aziza, Prodi Pendidikan Agama Islam, IAIN Kediri, kelompok KKNDR 054. Kali ini saya akan menjelaskan mengenai etika batu yang baik dan benar. Di tengah penyebaran COVID-19 pada saat ini, sangat penting sekali bagi kita untuk menerapkan etika batu dimanapun kita berada. Hal ini juga akan mengurangi resiko penularan virus ke orang lain. Yuk langsung saja simak selengkapnya mengenai etika batu. Jangan gunakan telapak atau genggaman tangan untuk menutupi mulut dan hidung. Gunakan masker sebelum batuk. Lepas masker secara perlahan tanpa menyentuh bagian permukaan dalam dan luar masker. Lalu, buang masker ke tempat sampah. Gunakan tisu secukupnya untuk menutupi mulut dan hidung. Lalu, buang tisu ke tempat sampah. Jika masker dan tisu tidak tersedia, maka tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Dan yang terakhir, jangan lupa untuk mencuci tangan menggunakan sabun dan air yang mengalir. Sekian, terima kasih. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan tinggalkan komentar di bawah ya. See you.